Tua Shillong kong gen laitak, bazar kah kai ve vua Dimnu tawh. Amah Bara Bazar kici in ah, zi lianpi cihna hi. Kigin ni khawnga ante meh pen tampi kizuak ahih man tua lei dinga pai kei ve vua. Tua lei dinga pai pen kei Dimnu pen a meh lei hi in ah kei, a meh dom ci ni in ah a meh khai a pang e maw. Tua amah leinu nung zui kawikawi e. Tua meh, maigui maw, umgui maw, a kisiksik nal, nalgawp. Tua pen sik kha, kei zong a puk hi ta. I lungsim a manlan dan a puk ding ka hi cih kithei khin maw. Tua pen ka meh khai nihte tawh a mehte khah zaw ding maw, kinang ding maw cih zong kingaihsun man e. Tua ka puksuk leh ka taklam khut pen khauh zaw ahih ciang ka taklam khut in ah tua a mehte tawh kinang in ah lei bel, lei a bel tusuk man lo. Ahi zonga puk man, hih ka pheilak khawng bel buan man. Thoto pah, thoto pah in ah mi nong mu hiam ci-a ki-en ahi ve. Mi meh zongte in ah hong en man mahmah lo maw. A meh dek ding uh, a meh pen a kituh phial ahih tak ciangah kuaman kei puk lamlam mu lo e. Puk cih a kitheih leh thawh ding kingaihsun ahi ve. Ka nungtolh ci-a a puk dildelte pen ken lamdang sa kei ve. Kei maw hong kikhawm zo keng, ka nungtolh laitak hi. Hong phiuh ci maw. A nungtolh bang kisak theihpih phial. Piangthak lo hih sang maw nungtolh ciang pen a senna sang zaw deuh sam mah hi ve. Piangthak lo cih lawmlawm, tu hun ciang zong gam thumna tawh zong kituak nawn kei e, ci phial e maw. Zu khamkham khat zong na piangthak hiam ci leuteh, amau khawm a na piangthak mahmah hi ve amau. Vangam bang gen vanglak leu ei sang tung zaw ding hi leh kilawm e. A puk cih ka kithei a thawh ding ka ngaihsut leh, kha thu ah a pukte zong na puk taktak uh ahih leh maw, a dingsa na hih taktak uh leh bel puk suak lo ding na hi ve uh a. Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, ka midik pen sagih vei a puk hangin ci. I Lai Siangtho in a puk kenteh ci lo. A puk hangin a thokik ding hi ci. Tuni-in ah a thoto pahpah, hihkhial, genkhial, ngaihsunkhial i ngei Topa ci-a a na tho pahpahte hi.